Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, dai ni anhte Hkristan ni, hpa majaw alu bang ai rai, hpa majaw alu bang ra ta? Mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw ahkying ten jaw na, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e, nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tun nawng hpring tsup nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw kamsham ai ni a sak jaw na lit ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte laika daw ba 22 kaji 21 hta e, Kehta a sumla hte masat rai nga ai, ngu mu ai. Shaloi shi gaw, dai rai yang gaw, Kehta hte seng ai hpe gaw Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe mung Karai Kasang hpe ya mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai gaw Hparishe ni Madu Yesu Hkristu hpe chyam dinglik ai lam law law kaw na langai mi re. Na Hparishe ni gaw gumhpraw pyaksan langai mi hpe la wa na, yang gaw ndai gaw kadai hpe jaw ra na, ngu na, Yesu hpe chyam ai lam mabyin re. Yang ndai gaw Yesu gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, dai gaw kap ai gaw gade na rai, sumla rai ta ngu shaloi, Kehta a sumla masat rai nga ai da. Dai rai majaw gaw, dai re ai shaloi Yesu gaw, Kehta a masat sumla hte re ai majaw gaw, Kehta hte seng ai. Dai majaw Kehta hte seng ai hpe gaw, da Kehta hpe jaw mu. Karai Kasang hte seng ai hpe mung, Karai Kasang hpe ya mu, nga na tsun ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kamsham ai kashu kasha ni na asak hkrun lam hta, anhte galaw ra na lit gaw sak jaw na lit re. Yesu mung sak jaw ai, shi a asak mahkra hpe dai ni anhte a matu sak jaw ai hte maren, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni mung sak jaw na lit nga ai. Yang ndai sak jaw na ngu gaw, anhte yawng chye na hkra tsun ga yang, dai ni anhte alu bang ai, nawku sa alu bang ai, sara ni hpe, magam gun ni hpe anhte alu jaw ai, alu ya ai. Rai jang gaw, hpa majaw anhte alu bang ai, alu n bang yang n mai e, hpa majaw anhte alu bang ra ta? Hpa majaw anhte jaw ra ai? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte hkam la lu ai, anhte kaw lu ai mahkra gaw, nang na langai mi mung n lawm ai, ngu hpe shawng nnan chye na shangun mayu ai. Hpa majaw, nang na n lawm ai ngu tsun a ta? Anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, n kam n sham ai ni hpe n tsun ai. Kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, anhte hkam la lu ai lam yawng mahkra gaw, chyeju san san de anhte lu la re. Karai Kasang shaman ya ai chyeju re. Dai chyeju n lawm yang, Karai Kasang a shaman ai lam n nga jang, anhte asak hkrun lam mahkra gaw, myi kalang mi grip nna, lagaw lahkam kalang mi htawt nna, nsa kalang sa na, atsam pyi anhte kaw n nga re. Dai majaw anhte hkam la lu ai lam yawng mahkra gaw, nang na n re, ngai na n re, Karai Kasang kaw na re, ngu hpe dum shangun mayu ai. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang kaw na re ai majaw gaw, dai ni anhte baw rai sak jaw ai, kadai hpe, Karai Kasang hpe sak jaw ai. Dai gaw anhte a lit re. Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte jaw ai. Hpa majaw tang she Karai Kasang hte seng ai. Hpang jahtum hpa baw du hkra sak jaw na, tinang hkum tinang Karai Kasang hpe sak jaw ra ai. Hpa majaw anhte na asak hkrun lam ai, anhte madu ai. Anhte asak hkrun na, anhte ndai sak hkrun na ndai hkumhkrang mung, Yesu she madu ai. Dai majaw Yesu a matu rai ra ai. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai gaw, ngai asak hkrung ai gaw da, Yesu na matu re. Ngai asak hkrung ai gaw Yesu na matu re da. Si mat yang mung grau kaja ai da. Rai timung, ngai hkrung ai gaw Yesu na matu hkrung ai, Karai Kasang na matu hkrung ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, kamsham ai ni a sak jaw na lit gaw, hpa majaw sak jaw ra ta ngu shaloi, anhte madu da lu ai hpa n nga, yawng Karai Kasang kaw na re, Karai Kasang shaman ya ai, Karai Kasang a chyeju jaw da lam re. Dai majaw Karai Kasang hte seng ai, dai majaw Karai Kasang hpe ap ya ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte alu bang ai, sak jaw ai lam kaga law law nga. hpa majaw bang ai, hpa majaw jaw ai? Karai Kasang na re ai majaw gaw, Karai Kasang hte seng ai de anhte ap ya re. Dai majaw anhte htam shi tara htam mi bang ai ngu wa, Karai Kasang hte seng ai majaw, Karai Kasang na gam bum ngu na, dai ni anhte jaw ai, garan ai. Karai Kasang n lu na n re, rai timung, Karai Kasang hte seng ai hpe, Karai Kasang gaw ap ya mu, Yesu sharin da ai. Mungga hta Yesu sharin da nga. Kehta hte seng ai hpe gaw Kehta hpe ya mu, ngu mayu gaw, mu lu ai lam hte seng ai, mungkan lam hte seng ai gaw, mungkan lam hpe tawn kau u. Karai Kasang hte seng ai hpe, Karai Kasang hpe ap ya u. Na a asak hkrun lam Karai Kasang hte seng ai. Nang lu ai sutgan yawng mahkra Karai Kasang hte seng ai. Nang na ngai na ngu hpa n nga ai, dai majaw, hpa majaw anhte ap ya ra, hpa majaw anhte jaw ya ai? Karai Kasang hte seng ai majaw, Karai Kasang hpe anhte ap ya ga. Dai majaw anhte hpa majaw bang ai, hpa majaw jaw ai, hpa majaw anhte alu bang ra ai? Karai Kasang hte seng ai majaw re. Anhte rau n seng ai, Karai Kasang na re, Karai Kasang hte seng ai re majaw gaw, Karai Kasang hpe jaw ya ga, ngu na, dai ni mungga hte kadun ning gun jaw ai, hkam la ai tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw nga u ga.